Тани та дэрем вообще, ми шуком ини, легенда. В 33-м году, пе, тӥни та Кочышгуртын, Сюромошур шуком на ик, вылэм пожар, и сутскем ӝыны деревня. Туж ӧжыт утиськем арбериос пӧлын та яркыт горд буёло дэрем. Вашкала дӥськутлэсь историзэ Галина Булдаковалы мадиз Анна апаез, но та дэремзэ огдырлы сётӥз Сюромошур клубе. Татысь ӧнерчиос муниципал кылдытазы пыриськись гуртъёсазы экспедицие потаса калмез удмуртъёслэсь дасо котыр вашкала дӥсьёссэс, арбериоссэс люказы ини. Кин милемлы предложить каре, кудӥз огез, кудӥз асьмеос, тани куштэм гурт, ой, коркаос но вань, отчы но пырком чоланысьтызы, отӥ ветлӥськом, вераськиськом, кинлэн чеберез ещё, ну, кинлэн ещё примерно тодком ук, кинлэн маиз вань. Уж быдэстӥське «Этноуробо» ӵектоссы улсын. Калмез удмуртъёслэсь историзэс утёнлы но сое азинтонлы сӥзем ӵектоссы туэ Россия азьмуртлэсь фондысьтыз грантсэ вормиз. Та вашкала калмез дэремъёслэсь аспӧртэмлыксэс чакласа, вурозы ӵыж выльёссэ. Али Сьӧлта ёросысь киужъёсъя центрысь ӧнерчиос дӥсьёсты эскеро. Со сяна, «Этноуробо» ӵектос улсын удмурт вашкала фольклорез но кырӟан-эктонъёсты бичалозы. Урчи меда туганэ но, пӧськы меда туганэ. «Жильыртӥсь ошмес» ансамбль Сюромошур гуртысьтызы вашкала удмурт кырӟанэз быдэстэ. Коллективлы 30 ар ини. Ӵектос соослэсь репертуарзэс но узырмытыны юрттоз. Мы покупаем звукозаписывающую хорошую аппаратуру, записываем аудиопесен. 10 песен мы записываем. Пять из них находим самые такие интересные и делаем уже видеоклип. То есть вот костюмы, которые будут уже сшиты, приготовлены, значит, изготовлены костюмы. В этих костюмах коллектив, тоже сюромошурский коллектив, и мы уже делаем клип, видеоклипы. Ӵектос улсын ик та чаклам ужзы — вашкала сиён-юонъёслэсь рецептъёссэс люкан, соос бичетэ пырозы. Та дырлы 30 пӧраськемъёс люкамын ини. Кӧжы, кӧжы трос сиё вылэм. Сэре калига. Всяко-всяко отын рецептъёсыз вань, о ведь. Мон али вераса уг улы, секрет пока. Нугылиен шыд но вань, ныӟыли но, оказывается, нугыли и ныӟыли со разной. И милемлы во верало асьсэос, ностальгия соослэн луэ. Милемлы но со туж тунсыко. «Этноуробо» ӵектоссы ар ӵоже кыстӥськоз. Вуоно арын калмез удмуртъёс сярысь бадӟым видеофильм но лэсьтозы. Люкам вашкала арбериосын но дӥсьёсын Сюромошурысь клубын музей но усьтозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».